Car felibre, auriam degut, despièi lo 29 de mai, nos retrobar a Menda per la Santa Estèla e vuei, 1er de junh 2020, èstre acampats a l'entorn de la copa. Li règles sanitàrias impausadas per lo marrit virus que vironeja, comanda, vuei encara, e per lo darrier jorn, la barradura dis ostalariás e di salas d'espectacle e enebisson, lo sabètz, li recampaments de mai de 10 personas e li lòngs desplaçaments. La Santa Estèla, donc, non se podiá tenir. Avèm, emé lo municipi de Menda, tre lo 14 d'abriu, decidat de la remandar a l'an que ven. Ai d'exprimir mi gramací a Mossur lo maire de Menda e au municipi per son investiment e mai que tot, exprimir ma reconeissença a Madama Regine Borgada, promiera adjoncha, que mestregèt tota l'organizacion e que vuei gerís lo remandament. M'a fa saupre d'alhors que lo trin festiu devriá èstre parier l'an que ven. Ansin, maugrat lis embarris, en aqueste diluns de Pentecosta, dins la fidelitat a lutz, ai vougut, car felibre, vos presentar la copa. La veicí davant ieu, davant vos, sota lo regard dau mèstre, escultat per la felibressa Elisabeth Ferriòt. Vos la presente emé la justa esmoguda que toti ressentèm. En aqueste temps d'afliccion, simbèu de frairessa, de concòrdi e d'enavant, la copa alarga una mena de reconfòrt, tostemps a espandir sa lutz sus nòstis esperanças. L'esperança e la sapiéncia se recantan dins la gràcia de la reina dau Felibritge. Escotem emé gau lo salut de la reina Adelina. Car capolier, cars majoraus e felibres, desempuish mias montanhas pirinencas, que pensi a vosautis tots, e ara hèsta de qui aurem avut a víver tots amassa a Manda. Aquesta Santa Estèla de Manda, que la haram encòr mès beròia tà l'an qui vie. A vosautis tots, a vòstas familhas, de las Pirenèus a las Aups, a costat deth capolier e de la copa, que'vs mandi tota mon amistat. Prengatz suenhs de vos, en tot demorar eth plaser de tornar-nos arretrobar plan viste. En fons pensada entre toti e dins l'espèr de se reveire lèu, coma lo diguèt la reina Adelina, vos assegure que farai mon possible per venir a vòste rescòntre a l'ocasion dis acamps generaus de mantenença que fixaràn dins gaire, li sens dire, en foncion di decisions venentas dau govèrn. Pièi que tendrem nòstis acamps estatutaris li 21 e 22 de novembre a Forca. Se i siam autorizats, i organizarem tanben la taulejada de la Copa. Brindarem alòr au Felibritge, a son avenir e a si projèctes. Brindarem a la sagessa que desenant aurà de menar lo monde a l'imatge de l'ensenhament mistralenc. Car felibre, tenètz-vos fièrs e galhards. Vive lo Felibritge!